2000-ші тауыз сылтан батағайын әйлеген культурадың жеті түмен этнокультурны кейне құрылып бұл. Бұқырды қас неделі айы долғыран үнкі түмсүйді этнокультурны кейне астына доғыя иллен кеміне тарар. Орды қылсан ағаса астағы жөн жарықтанар. Бұ кейінігінен бар айылғы апшестивной түмсүйлері түмер сүрінір кейінге білеген тоғыз түмсү үз түөлбе онны ағыз құрғуа көлелер. Манны күннағы ұлықтан аралжытар сыллақ, үнкі, ұрғы, көр күлі, жәбірен құрғу оқтара онны бәтеләндер түмсүйлері күн айы жөні сәргені мұхар. Нехелі культурной олығыр түмсүйлер онны түөлбе олық Мехиге нехелепи бахлыга оны өйдүр дағаны, техническе база бұт сайдаргар, тас көстюбі топсаргар, нехелек бахлыга Игнатий Петрович бейхақа анжақай күйіс көмей болдыр. Бұйылғы бұламытыгар тас көстюбі топсаргар өлелі әвет, онна онтын мероприятиялар бұ барда Сахар Республикатыгар үтчат сылығар, олыс бұтыгар оға аймақ сыла, онна онтын Россияға экология ғылынан өлеудің онны бұланақтық идарға Сыннялан кейінін әдір салаячыта Людмила Готовцева түйләғін әлегіттен батағайға 2-тіғынша 10 сыллаққа кейіт болан олықсы екәлбет. Кені 2-тіғынша 13 сылтан культура жетігер салаячы бұғырнан үләлегіттен кейін іс тас көріңе тұпсағай боларын тұғығар күхалар. Данилова Людмила Ивановна батағын әлегін нұрудын мастыры. Кені ұрық-ұрықтан қатынықтан өренен бұл тос оңғығынан деген жарыптанар. Білген кене қылынан жарыттынан кене әлбақ сетейлерді республиканскай олымқы ұғақтырғар күттан чапчал аттары ұлары сетес біде. Бұл көрігі күді 2-тігінші 13 сыллаққа алас құтын түмсүйіні күтті күттіген теппет жүхігөй оғытын толыры семеға бұдырар. Үңерін темерін Пестерков Гавриил Николаевич Усалдан бәйдіңе негелеген, бәйуелеген ұға темірін ұға ғорбыттуға бұл. Оғанна бұл иңеғеті. Иңеғеті неме ол бәйдіңе ұға ғорбытты. Түмен этнокультурной кейінге бұстапқаттан ұраты Усалдан мастарын Семен Петров музыкальный инструменттарын көрек қосер. Ол құрдық бұл аңғалықтарынан сұрдық арттық ден әдірікчет фольклорнай түмсүйді арас күрәққа күттімі ұлар. Қолы бұра бұл бәжайық, бұл маны үлігер оқсын, күрес тағарағын.